Bueno, como ahí están escuchando el ruido, está saliendo de por aquí. Yo siento que es esta que está aquí. Está fallando la bobina. Vamos a ver. Vamos a tratar de poner esta ahorita a ver qué es lo que pasa. Y bien, aquí sacamos ahorita la bobina. Como pueden ver ahí, marca de aceite. Aquí, aceite que entró. No pasa nada. Ahí aceite también. Dentro aceite un poco. Y ahí. Le puse esta y ahí se eliminó el ruido. Ahí terminó el ruido por completo. Ok, aquí encontramos otro problema más, miren. Está suelta. Sí la encontré.